Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün sizlere ısrarla tavsiye edeceğim bir kür hazırlayacağım. Bu kür gerçekten öksürüğü şıp diye kesecek arkadaşlar. Çünkü ben bizzat eşimden biliyorum. Şöyle kısaca size bahsedeyim. Eşimin aşağı yukarı 2 haftayı buluyor. Özellikle sabahları geçmeyen bir öksürüğü var arkadaşlar. Sabah işe kalktığında sürekli öksürüyor. Hani sabah kahvaltı çayını bile içemiyor. Bir gün bana limon ve ballı su istedi benden. Ben de aynı bu şekilde yaptım arkadaşlar. Sizlere de göstermek amaçlı şöyle şu kadar bir balı alıp bardağımızın içine koyuyoruz. Sonrasında şöyle birazcık limonumuzu sıkıyoruz. Göz kararı ile çekirdeklerini alacağız içinden ve kaynar su. Şöyle demlikten kaynar suyumuzu alalım. Arkadaşlar şöyle tamamen karıştıralım. Yani limonla bal iyice, yani bal şu şekilde iyice eriyecek kaynar suyun içinde. Bunu ılık bir şekilde öksüren biz veya kimse içirelim arkadaşlar. Gerçekten etkisi çok etkili. Şu anda eşim çok rahat. Yani ilaca bile gerek duymadan bununla boğazı öksürüğü yumuşadı arkadaşlar. Israrla tavsiye ediyorum. Hiçbir zararı olmayan bu karışım ile şıp diye öksürüğünüzü kesecek arkadaşlar. Eşime de bunu açıkçası bir arkadaşı tavsiye etmiş, iş yerinden böyle yaparsan iyi geliyor diye. Ben de uyguladım. Uyguladık yani aşağı yukarı 1 haftadan beri içiyor. Ve etkisi büyük. Deneyin arkadaşlar. Zaten sizler de sonucu göreceksiniz. Gösterdiğim şekilde balımızı, limonumuzu ve kaynar suyumuzu ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Ilık bir şekilde içiyoruz.